Ur brav a dra eus war Igenain. Ema un diaoul ema yal ma zud-peur. N'eo ket un bet mut ha mar gant ar beut. Nann, nann, met emañ e damm da esk ma ne ziwallan ket. Ha dremen gwall war hor penn. Ma 'm karet diwall un ampaset e Italia. En em dennañ en aes, met peus na me soñjal. 3000 euro em eus fondet du-hont. 3000 euro diskoufiet e korf div suniad. Hep gouiet Blanketch ha Blanketch èl-se. Ker ur vro, bourrabl ur vuhez, fiskal un amzer, vek ur boued, ma ur drin. Lakait heul, rar ur miz-hent, un argant aveit monet tre en un nebeud mirdieù ha setu gwraet un taol, risem un den. Sellet em eus, d'ur ma-hont dec'h da noz, 300 euro e chome àrnon. 300 eus zo atav ur mitin-mañ, ne ran ket ur re vihan gachtet anezhe. Ret e vo gortoz fin ar miz ma tegouezho treuzvankadenn ma zud. Goulenn un astenn gete ne vennan ket. Trawalc'h a ran dija aveidin. Afe. Vancheuit an amzer da vihanañ. Paeet em eus ma feurm dec'h. Ha tchir war. Tri rand 30 euro aveit ur hornisulaer. Bezout tud hag a oui ar gantain ouzh re, meuler deoc'h. Ha yalc'had kef ur gopreti-eger ne douchen ket ur blez-mañ. Em eus kaset ma goulenn aveit un termen merchet. Re zeuveat zo bet lâret Dan eo tri miziad feurm Colotagn, Innocent Maouen. Petra gober? Passañ, setu tout. Ar bouel, sellet peurver, derc'hel berr ar loj-mañ argant. Ha lâret e oant en prenañ un akordeon nevez aveit an Deleg. Keret, kastell ar Loer. Klasket em eus reiñ kentelioù sonerezh, gober ur yad labour amañ ahont, netra vat betek bremañ. Ne oar, en ur gomz gant ma rañsort Jean-Jacques zo dezhi ur chuch deomp. Ha peuaemp un-daou d'ur saouarn, ar baver ul lise du-hont, da gennig deverañs d'an dud. Me gant ma akordeon ha Young digreion nev. Amzer d'an dud selaou un ton, un devoù Jean-Jacques savet portelet ur penn unan. Buan e labour, ur bam. Gwraet en deus kement-se dija e Karnag an an paset ha charret en deus pasabl. Ma em lakaemp un-daou e tisoemp jusk ur kloñs. Je le voue, atav 'm eus trabet da goll. Ur brav a dra eus war Igenain. Ema un diaoul ema yal ma zud-peur. N'eo ket un bet mut ha mar gant ar beut. Nann, nann, met emañ e damm da esk ma ne ziwallan ket. Ha dremen gwall war hor penn. Ma 'm beus karet diwall un ampaset e Italia. En em dennañ en aes, met peus na me soñjal. 3000 euro em eus fondet du-hont. 3000 euro diskoufiet e korf div suniad. Hep gouiet Blanketch ha Blanketch èl-se. Ker ur vro, bourrabl ur vuhez, fiskal un amzer, vek ur boued, ma ur drin. Lakait heul, rar ur miz-hent, un argant aveit monet tre en un nebeud mirdieù ha setu gwraet un taol, risem un den. Sellet em eus, d'ur ma-hont dec'h da noz, 300 euro e chome àrnon. 300 eus zo atav ur mitin-mañ, ne ran ket ur re vihan gachtet anezhe. Ret e vo gortoz fin ar miz ma tegouezho treuzvankadenn ma zud. Goulenn un astenn gete ne vennan ket. Trawalc'h a ran dija aveidin. Afe. Vancheuit an amzer da vihanañ. Paeet em eus ma feurm dec'h. Ha tchir war. 300 an euro aveit ur hornisulaer. Bezout tud hag a oui ar gantain ouzh re, meuler deoc'h. Ha yalc'had kef ur gopreti-eger ne douchen ket ur blez-mañ. Em eus kaset ma goulenn aveit un termen merchet. Re zeuveat zo bet lâret Dan eo tri miziad feurm Colotagn, Innocent Maouen. Petra gober? Passañ, setu tout. Ar bouel, sellet peurver, derc'hel berr ar loj-mañ argant. Ha lâret e oant en prenañ un akordeon nevez aveit an Deleg. Keret, kastell ar Loer. Klasket em eus reiñ kentelioù sonerezh, gober ur yad labour amañ ahont, netra vat betek bremañ. Ne oar, en ur gomz gant ma rañsort Jean-Jacques zo dezhi ur chuch deomp. Ha peuaemp un-daou d'ur saouarn, ar baver ul lise du-hont, da gennig deverañs d'an dud. Me gant ma akordeon ha Young digreion nev. Amzer d'an dud selaou un ton, un devoù Jean-Jacques savet portelet ur penn unan. Buan e labour, ur bam. Gwraet en deus kement-se dija e Karnag an an paset ha charret en deus pasabl. Ma 'm lakaemp un daou e tisoemp jusk ur kloñs. Je le voue. Atav 'meus ket tra ebet da goll.